Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito, la unua medito de Augusto. Hodiaŭ mi volas legi kun vi vortojn de Zamenhof pri la reformo en Esperanto, kiu estis publikigita en la gazeta artikolo La Revuo, jaro 1907. Mi legas el pagio 249. Pri reformoi ni absolute neniam devas paroli, diras Zamenhof. Almena ogis la tempo ciam mia lingvo havos plenan leĝdonan sankcion de la registaro. Dudek jaroj de nia praktika laborado montris, ke Esperanto tre bone taŭgas por ĉio, kion ni bezonas, kaj ke la vojo, kiun ni iras, estas bona. Rigardu do nin de ĉia tro frutempa deflankiĝo, antaŭ ol Esperanto atingis tute plenan venkon. Ĉar per serĉado de pli bono, pri kiu ni fantazias, ni povus facile perdi la bonon, kiun ni posedas. Nia ŝipo estas nun en la mezo de la maro. Ĝi iras bone kaj ĝi naĝas bonorde al sia celo. Notu, ke la ŝipoj naĝas ankoraŭ tiutempe. Tial ni gardu nin fari kun ĝi iajn eksperimentojn kaj elvoki malpacon inter la ŝipanoj en la mezo de la maro. Ni atendu ĝis la ŝipo venos al la haveno. Do, unue mi volas altiri vian attenton alla gravezzo pazienzi. Oni devas attendi la giustan tempon anta ol shangi la voion. Char la risco estas facile perdi la bonon kiun oni iam posedas. Do, tio lau mi estas grava afero. Char mi vidas che homo e hastas la tutan tempon kai tia maniere ili pensas gaini tempon sed fakte ili perdas resulton kai tio signifas che ili devas refari la tuton ekde la komenco kai pro tio ofte ili perdas tempon. Do, estas tre grave agnoski kiam oni trovigas en la mezo de la maro kun la ŝipo de la agado, de la tasko aŭ de la fero. Tio ne estas facila decido. Atendi. Daŭrigi la laboron antaŭ ol de flanchigi. Sed mi pensas che tio povas esti ege interesa al mi, sen depende de Esperanto. Compreneble, a parte por mi esperantisto, ni povas ancau extarigi al ni mem la demandon, ĉu ni per la ŝipo, la verda ŝipo de la Esperanta fero, ĉu ni venis al la haveno aŭ ne. Ciar io senza ni venis en la senso che non tempe e nio seriose proponas reformo in ciar Esperanto estas vivanta lingvo. Do gi evoluas, changigas laula normala e legioi de la homa e lingvoi sen depende de la fundamento au de aliai prescribai vercoi. No, malgrau la prescribismo cius farmas tra esperantistoi cae aparte tra lingua instruistoi. Aliflanque, se la haveno estas la tempo ciam nia lingvo havos plenan leĝdonan sankcion de la registaro, do ni ne atingis ĝin. Compreneble, cae povas ancau esti che ni neniam atingos. Do, jen multe da materialo por kunmediti.
Mi dankas pro via tento. Gis morgao, kai kiel ciam, antauen, sen fin.